Apa kan isin keyboardé? Coba, coba gamelan misi. Misi film Blue né. Cang pidan payu lolos dadi wakil, maan ci sumbangan bibir sumbing cang aman. Jani bé cang gagal kéné. Ah, ci kondén lolos uli pidan cang bé maan sumbangan. Serius? Bé pang pat cang maan. Maan sumbangan bibir sumbing? Au. Pang kuda? Pang pat. Men adi nu tila bunguté kéto? Tara bungut belin. Apa belin? Umah belin. Melengah cai. Amun ngelawan plék nih. Ih, ngelawan apa? Ih, aduh, ih, jijik. Ngelawan apa? Ngelawan pék. Ale, ale. Yé nyama yong. Pakilan-kilan ning yasa. Luung ci matenda ditu to. Yén ben blabar cang anyud ini. Suya wi. Kalah cang wi. Ih, ini sekawin sih. Nak boman ma aben di Panggung Tibah né bidan. Nak mayah 24, mara mayah 12. Ulihan jak panitia. Makanya puun kukud. Milih baju ci sing bisa. Bin mapeta iba. Kulit bu biru dongker. Baju peluh. Cekelau goban. Di Banjar Tegal gén pada nak nganyut sebelum proses. Uni bunga mite ranyut. Kembang rampe anyut. Pak Pebi ngirim gambar. Blabar jero blabar. Nah, kéngkén carané pang payu kencang igel. Nah, tenang jero, astungkara nyak endang mijap. Endang gumine. Luar biasa niki suksma. Semeton titiang ring mana? Ada mingetin punyanyo. Kalbah beli punyanyo. Mula, mula hebat-hebat nyama. Engké. Nah, enak main. Nah, ortang raga. Ini ada masalah ortang. Cang dong sing masalah. Nah, nah. Cang ada sing masalah. Awak cocok kén cang sing kéngkén. Hah? Asal gua ada cicing, ingetang gé wénten cicing di Peyadnyan, di Kalangan, sampunang tiekang lé. Cek, sing dadi. Pidan ada petapan Ida Betara Saromea. Dadi kuluk nongosin yadnya, caru nak tongosin, nak ya nongosin caru to pang sing alih kén buta kala né malunan. To lempah keplak. Duka mémén pastu yadnya anaké benyah, makala sing dadi ngikang kuluk. Apa ben jani do liu fenomena to. Botol misi yéh barak. Pang sing jahin kuluk. Ugané kurenan kal payasin barak. Ngoyong jumah dumilaan. Kamen barak, baju barak, senteng barak, sandal barak, jeg ada nak kuluk teka cereliak barak potonganné. Nak ia bergaya dah. Nak kuluk tu nak simbol. Makala ada di Swarga Rohana Parwa Sang Dharma Wangsa kesuargan menék di gunung ini ngadang kuluk. Pemitisan Ida Sang Hyang Scooby-Doo. Makala yén di Bali né bekuluk ané duweg né. Jeg ngerti asal ba ada cicing ngorta, kuluk nongosin. Oh, onyok lah apa nah. Pasang aksi ibu ditu. Né bo ané kuluk, ané seken kuluk, yén jaman jani kan beda. Kuluk né makrangkéng, ané ngubuh melebang. Yén pidan bener né, kuluké melebang, ané ngubuh di kamaré karena kuluk tu alarm. Kuluk tu alarm. Nu idup mik di tengah. Matiang kon mik itu. Idup nu ngoto di tengah jeg idup mik. Yén pidan jujur niki, yang ngelah di jumah Pak Dé, Pak Dé dapat adané, papat ngubuh kuluk. Wih, maman kulukné ati. Wis siap. Gitu maman. Kuliah jeg gerang, pindang gitu ajeng. Borin Pak Dé. Bang, cicingé ngamah gerang. Wah, has buluné nyén. Oh, bener Pak Dé lengar tuh. Pindang ngamah tuh. Kuluké gembrong. Yén pidan nang ngubuh kuluk di désa ni kan anggon alarm pulas di kamaré dingeh kuluk ngongkong. Oh, ada tamu teka. Ayo, asal bengongkong tamu. Yén jani saru munyin kuluk, apa bin ngubuh kuluk peking. Ngongkong medekesan. Salingan ngungkut, ngongkong memaksa. Yén kuluk pidan pulas di kamar. Hei, hei. Oh, ada tamu teka. Misi munyin kuluk keyboard. Coba, coba. Bang ngelah ci gaé tu makan gaji buta ci dini. Nah, coba nah. Apa kan isin keyboard eh? Coba, coba gamelan misi. Misi film Blue nih. Coba misi gamelan misi. Oh, pasti makan gaji buta ci mai tu. Dan buat aja cang ci. Coba gamelan, gamelan. Coba, coba, coba. Angklung, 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 angklung. Coba malih. Paling sing pocol ngaba keyboard tuh. Ah, nanti samas ngoyong gitu kan. Cang gitu kan. Yuk ke lapor aja Pak PB nanti. Adi cuma gamelan angklung. Pak cang nu idup gamelan ci angklung nanang cang itu. Stop. Rindik, rindik, rindik. Coba pasti nggak makan gaji buta mah itu. Rindik, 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 misi rindik. Film Blue misi. Rindik, rindik coba. Oh, cek lengkap keyboard sini. Oh, lengkap. Kleneng misi kleneng. Coba, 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 coba kleneng. Lengkap. Segegong mulai apa mau coba misi lengkap. Mulai, mulai. Itu kleneng apa dagang es? Oh, nah, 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 nah. Bani bengemang gaji 300. Lumayan tuh. Ini biasanya mau boleh, mau lengkap nih misi. Mau boleh, boleh. Oh, misi. Coba, coba, coba. Sané mangkin. Coba misi angsel kendang itu misi. Yén sing kita misi ci mulai. Ding, coba, coba, coba. Ding, ding, pung. Angsel. Iya, Déwa Ratu. Iya, kalah, Nyoman. Maju nggak, mayang utang udah mundur. Ujang mana? Itu ya nasib itu. Di pregina ben gini dadi balian ka coba. Disebut pilkada yang pokoknya gaé jumah. Balian ka jumah. Ada nemu obat jak 15, 17 mati. Tutup gedongé ben. Tapi seken iraga dini, cara dini nyama di Tegal mayadnya sedang luar biasa, titiang bangga nepukin persatuan kesatuan semeton titiang di Tegal luar biasa. Ngidang madué balé banjar, di banjar misi balé, tuh luar biasa. Kadang-kadang jani kan balé banjar sing misi balé di banjar wantilan. Nah, kalau nak masangi ditu saka roras, nak ngaé pangroras nyidang di saka roras karena misi saka roras. Jadi kan kadang-kadang liu nak gitu. Ijo ngaben, kremasi pang aluh. Aluh. Yang penting matunjel, dia jaga kremasi, jadi pohon aja koné tunjel ramané masih patut pun. Makanya iraga mengembalikan unsur panca maha buta dari buana alit ke buana agung dengan proses yang benar. Inilah salah satu proses yang benar. Pang nyak sentana menipis liu. Makanya uling yéh mulih ke yéh, uling banyeh mulih ke banyeh, uling getih mulih ke getih, uling lamas mulih ke lamas. Hari-hari ini lantas pendem di tanah. Nah, ini kan ini proses. Leluhuré makejang ini tepang di banjar, ngelah balé banjar, di banjar misi balé, pang nyak kéngkén, pang nyak seken tekek. Jadi yang ngelah nyama pang ada jak megangan, iséngér iraga né. Nah, iya ajak tiang ngigel mai. Ngér, ngér. Ci kontang-konteng gitu kan. Mulih, mau mulih. Mau mulih. Mau mahan 300 montok. Hah? Kadung mai gitu. Ngér, ngér, ring penabuh terusan. Mara latihan deh, Gung. Ajahan ibu mekebek. Ngér. Nah, tegak, tegak. Main, main, main. Ini apa, main? Main, main. Ini apa? Eh, eh. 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 Tuh, bisa gaya. Nyak metumpuk gitu bungut nih. Nah, cicingé mara ci pesu. Senget dong dadabak. Ayo, ayo, ayo. Ngaba pipet cicingé to. Ci ngaba balung di bungut. Condong tangkep tangkis. Solahe. Yé, iya ngigel ditu. Iya, wayang. Bang, bang, aja dulu ngayah. Bengong semetoné di Banjar Tegal nepukin bungut ci. Metingkat. Misi gantungan tas kresek, mik, mik, ci, mik, ci, ci. Ojo. Wis, wong kirat kéto, Mak. Matur, matur, Pak. Ada beteh né tok-tok dulu. Sisi nolih liman pragina. Tolih, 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 tolih. Ada di center the mic, yo. Aduh, aduh. Hek. Hek. Adi kéto munyin mic sini. Hek. Hek. Milu cang tertular benci. Coba, coba ngomong. Hek, wang. Hek, wang. Hek. Hek, wang. Hek. Ya apa kon? Uling ku. Adi cekedek. Nggih, Mayu. Matur kén semetoné sami. Nyak ulinge, Mayu. Hah? Nyak anu pemeten. Apa? Anu pemeten. Anu pemeten, anu nak uling, Mayu. Anu memeten. Nah. Nah, nah, nah. Ada apa? Memeten. Ada pebesen. Nah. Ada nak ngorin. Nah. Apa pebesenné? Sing lali liwat kén karpet. Tadi gitu. Nak karpet kan masengken. Di luar area karpet urusan pribadi. Di jaman karpet kéné warnané. Bin biru laut, bin biru dongker. Ini ngawang degradasi namanya. Garasi. Oh, apa garasi? Dik, naik artinya memuai dari tua, muda, muda, wuh. Oh, artinya itu, wuh, beli, wuh, wuh. Oh, degradasi. Engkén pebesané mara. Do liwat kén karpet. Liwat kén karpet. Yén liwat kén karpet. Resiko tanggung sendiri. Oh, gitu. Au. Au. Nah, itu meh. Oh, gitu pesenné. Nyén pesen? Di belakang. Panitia. Panitia. Ini selem tuh. Ini selem. Tuh. Sing selem yang menakon malu, ingat naganya sing selem. Engkén. Nak lekad muda. Oh, lekad muda, Pak Pebi tuh. Oh. Mak, tidak kan ing ada inkubator. Maksudnya? Yang muda kan masuk ke inkubator. Inkubator. Yang tidak nak ing ada inkubator. Menengken. Unu no di cang. Oh, di bungut pohonnya. Oh. Pang ngalang lebeng. Pang. Cang ditu alih ya Pak Pebi, ya malu diparkir cang. Swastiastu, Jero. Gitu. Paling cang alih ingin ngantung baju nih. Baju gitu. Ih, manyunya nak udang kok yang kambang. Ada udang kan tayangan itu. Padahal panitia. Ada nggak nyengkek. Sing dadi silurang mik. Nanti mat, mat, mat. Pengat-pengat mik nyanan angcar jangan pengat mik. Oh, pan nengok Pak Pebi tuh. Pat warnan udang jak warnan kulit nih patuh. Kulit nih warna batik. Udang nih warna kulit. Baju nih warnanya nak sebenarnya itu merah muda. Oh. Akhirnya nasak manggis. Ih, ngawang nak bapaknya nak bidan nak unggah nu SMP. Hah? Cang manulin no. Engkén. Jiwa patriot. Maksudnya? Jiwa kesatria. Engkén. Jiwa kepemimpinan. Maksudnya? Demen pramuka. Makanya jani asal baju putih, baju apa, salukna tetep baju pramuka tadi. Jani dadi bewalék ya. Oh. Bebayah. Mén uni nggak nih? Mén uni sing banding walék sing cang bayah. Jalan-jalan. Iya. Gini kan ya. Itu jalan-jalan kamu jalan duduk aja penonton ini. Dong-dongan jalan. Menikmati cuaca. Biasané cang mapurwa daksina ngéné né ngiring apa adané pengadeg tumbén ngiring gigi. Iki ngawang. Bungut cang tenget nih. Oh, bungut apa tenget ngai-ngai? Dadong cang mapeluasan jumah. Oh, dadongé mapeluasan. Nak cang orang ngiring. Ngiring apa? Ngiring Ida Betara Dalem. Dalem? Dalem Kayangan. Dalem Kayangan ijo. Ya, dan kadang ngiring. Dengan tiang waktu nih. Adi bisa kéto bungut cingir cang matakon serius nih. Pah, yén cang bercerita panjang ceritanya. Yén cang pidan payu lolos dadi wakil, aman ci sumbangan bibir sumbing cang aman. Jani becang gagal kéné. Hah, ci kondén lolos uli pidan cang peman sumbangan. Serius? Bepang empat nyaman. Man sumbangan bibir sumbing? Au. Pang kuda? Pang empat. Men adi nu tila bungut kéto? Kalau bungut bening. Apa bening? Umah bening. Melengah cai. Ini naman sumbangan bibir sumbing, bibir bening. Adi cang orang hilang. Yén bungut bening cepok man sumbangan. Tongah pules sing ngelah. Pragat bunguté apa man pules bunguté? Umah duduhan umah cang umah bening malu bungut dadi-dadi no. Begitu cang milu sih engkén carané ngalih kéto. Ih, pang man sumbangan. Aluh. Engkén. Mumpung ci jani kan gagal. Ah, bungut ci gagal. Baik benar. Belum beruntung adané. Nah, katangnya kan. Iya, nang orang cang kalah, kalah sebenarnya cang sing kalah. Ci kan banyak. Gagal di calon pemerintahan apa kabupaten, ci sukses. Dadi apa? Dadi camat. Au. Camat apa? Mungkin dadi camat cang STPDN masuk. Iya, aja unyang kalau dadi camat. Camat. Calon mayat. Cicing, Ci, cicing, Ci. Nek malu cicing, cang gelemong. Sing seken engké carané pang man sumbangan. Bé mangi. Oh. Semengan, alih jam 9 semengan. Oh. Ai ke toko bangunan. Kenyal. Toko bangunan joh. Mai alih toko bangunan. Begitu. Beli gunting. Gunting apa? Gunting séng. Wah, nggo ngetep séng jumah. Sing. Masuluh di mekané, di kacoy. Oh. Set, sikut bunguté malu. Mungkin kelangon robek. Yén bepas, baru gunting bunguté malu. Bungut cangé gedap. Banyak tinggi kok. Ini aduh, emang sumbangan ya. Aja sing perlu sumbangan, bungut sing boleh sumbangan. Menengah cicang koné ori cing ngetep bungut tuh. Maane yang ingin nak nagih bibih ke sini. Sing agung nak nagih. Nak dadong hang mamahan. Né nak madan ané macan karma. Mirip éngkén karma wasana ané malu lengan. Bengkep mok éné nadiné. Sing ten moton, Ci. Pepang, moton ulian moton mungut cang éné. Sadunduk. Bajah. Moton ané beserem. Maksudné? Cang ai banten otonan menék kelih i mémék. Oh. Umur mayusa 17 tiban. Oké, banten menék kelih. Moton cang. Mamantra mémén cangé. Engkén. Misi binguling di balé dangin. Pah, melatap banten otonan. Oh. Né cai héngér mémén i banten otonan. Pang ci mawat kawat, matulang besi, makulit baja, magetih pait, lebag-lebug di margi agung, héng, héng, héng. Tuh mantrané mémék. Kondén pragat mantra mémék. Natap jemak montoré. Begitu? Ngetés mantra di margi agung. Bypass ija bagus mantra ngoyong cang di Sukawati mara pragat no. Bypass, eh? Ngebut. Wah! 700 play motor. Motor apa, apa, Ci? Astrea 800. Cicing, Ci. Beng 100 sing paling mlayu, Bang. Wah, hampir motor yang wah. Liwat. Liwat, ya. Knalpot aku. Sombong sini. Misi nuduk speedometer malu peplek di mana. Ngebut, wah, truk tronton dah kau. Mekelid. Lek kakinya. Kuat kawat balung besi kulit baju truk tronton cenik bocah. Kelepon tuh kelepon. Pang sing apung alih kosongnya, trontonnya alih. Wah, wah. Bah. Trontoné? Cang, bah. Ci, bah. Kadén cang trontoné. Wah. Silaturahmi bungut cang ajak aspal. Mun bungut apa silaturahmi? Maaf, maaf, mapait di aspal. Pesuapi. Ya, bla, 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 bla. Bunguté? Ngelih bungut cangé. Wih. Pingsan jang di tongos ulung, nyén kadén olas ngajak cang ke puskesmas. Ke puskesmas ya? Oh. Enten cang ditu bangun, ha. Tolih ukudané sengkala. Batis magantung, lima magantung, bungut maperban, nu cang inget ajak mantrané mémé. Inggih. Wat kawat balung besi, kulit baja getih pait, ija ya nongos né. Mulih cang uli puskesmas, alih cang mémé cang. Wah, alih cang mémé cang bin atap. Matakon cang. Mé, bénang cang buin lakar moton. Bin moton? Au. Kayang teka oton cang bin cepok, cang maiolah ajak i mémé ubah mantra otonané. Oh, ba mantra apa ubah? Cang mang mantra. Oh, inggih mantrané. Né cai sengé mémé ngaki banten otonan. Pang cai mawat sarini, matulang sosis, makulit kerupukan, magetih Coca-Cola. Tuang mantra. Lali kumah kini di Tanggung Suci. Nabuh motor ngeng, ngeng, kondén neken cang di Tabanan, ujan bales di Batubulan. Terobos. Eh, ngoyong nyamping. Adi nyamping? Mengkep. Adi mengkep? Wat sarini. Mi kena ujan gebuh misalnya. Apa windini cara yang ini maru aget. Cicingé polos no. Jumah cangé galak-galak cicingé. Nyén ditu cang singgah bahaya. Adi bahaya. Buung cang singgah. Adi buung. Maman kuluk apa cang? Apa tu? Tulang sosis. Kulit kerupukan mulih breng-breng cang mulih. Artiné apa? Apa? Tu anggon cang pretiwimo di ukudan pedidi. Pang sing iraga nyapa kadi aku apa buin ngutang-ngutang lampah, tetep di atas langit masih ada langit. Pabesen ni dadong, mungkin jek dicaca ada, mungkin jek diwado, jek dijebet, jek dibedih. Oh. Ni mara ci jelema inget kan pesen nak tua ci. Yén ada nak nagel raga aji kotoran. Sang Suratma teka. Apa nih? Wah, cicingané busan berubah kéné dan ini. Aku anjing ini. Nyén ngajak ulet main. Yén ci jak cang maben mani, harus nganggo kompor, yén sing perlu nganggo kompor. Apa? Teflon nganggo. Ada di dalam mata sapi. Nyén orin ci mati. Ada. Nih, lén bo awak cenik, munyi cenik. Nyén orin ci mati, ci ba. Yén aliang di sarwa bakti, apa? Ah, artinya yén alih di ukudan. Ukudan. Ya paling jelék manduman. Maksudnya? Peceh. Apa? Cara peceh goban. Kita nonton nak bagus. Béh, omong menyén ada nganten cang. Cang. Béh. Memangnya ci bagus. Mirip. Ci ngelah kenyem bagus. Kenyem cangé kondén mulapan. Maksudnya? Kidot nawang kenyem bagus cangé. Coba kenyem bagus kéngkén. Kondén mulapan juari ngedeng dini. Nah. Ah, coba. Baik. Ci kéngkén. Jangan pegang. Sekoné mulapan, caruin malu goban cing. Kéné kenyem bagus cangé. Éngkén. Éngkén. Jeneng cara Sang Suratma gén tedengang ci mai. Oh, mati. Yén ané kéné ané bagus, ané jelék kéné gobané. Cocok ci jak dua né. Éngkén. Kéngkén. Ané besi memunyi jeneng, ané besi jecungi. Cungi. Mah. Gumi gawat, main ban kitik ngap, main. Éngkén. Atau lemo ngamah lemo. Dija. Cén. Di muka raga. Nak ngenyonyonin to, Nut. Jelema ngamah jelema, ora jelema gawat. Né sebenarné cang berpikir né acara nyekah apa acara posyandu né. Jalani. Onyo nyangkol panak jeg di sisi do atmané leluhuré ngoyong di tengah sudah nongosin do. Cang bisa matakon, ramé nak makemit ini sepi. Betali cang sama timpal cang. Adi sing kemitin leluhuré. Nah, ya mau bisa nongosin awak gitu. Nyén bisa nongosin awak. Nyén kadén. Mamunyi, yén kaget. Di mani, Kak? Liman tioyong. Jangan bagi mamunyi. Engkén. Harus mengikuti situasi. Yén ci kéné mamunyi bahaya. Adi bahaya, orén ci kéngkén riawatné bisa bahaya. Reuni cungih camed. Ya, ya. Apa nyap-nyap? Nah, nyap, nyap. Sengap, gitu, nyap-nyap. Sengap. Mudah-mudahan tidak terjadi. Engkén. Yén umah ya pun bahaya. Adi bahaya? Bah, kéweh man pertolongan. Maksudnya? Mamunyi gé mamakelo. Ugat, ya nak mangku to? Mo, jani nak pun di pon, balik lon. Ulian yo, telung pleban pun. Adi bisa? Men kéngkén pesu ya né. Wéh, tulung, tulung, umah, tulung. Macan pragat munyiné bet telung pleban unyang mesti ada aku. Beninga berita pura dalem ya né pun. Hah? Iya, be di pura pasemengan. Nyén ngelapi duur méru to, adi makudus. Yé, puun pura modé-modé, pura puun pengayang Betara ilang. Siap ci kedék bareng. Kedék basang kaé, antem kaé, keras kaénya. Antem keras ibonya, nah, antem keras kaé. Kita di ngasan itu kaé, kaé, kita ya berarti kaé itu antem kaé, keras kaénya. Ada, jelema. Adi, kok bisa ya sih munyi ya? Ih, engsap. Basang kedék apa sing ramang? Cang bani buat ke muka. Apa ngejang ci sing bani kéngkén riawatné ci sing bani. Nyak, nyak mamunyi sing mamunyi. Riwayat apa riawat? Asal ke muka storing. Nah. Cang nya, cang maju. Ngedo maju. Adi gitu. Geus negen bo gagal. Sabar, sabar. Sebenarnya ya kan sing gagal. Ing nak datuna. Cuma kuang suara ben bedi aja nih. Oh, ben bedi, ben liu not. Ben 70%. Lu gedé mo. Masih mo sing milu milih tiang kan. Hah. Calo baju eh. Nih bodeng ngadeng liak. Hanya nganu. Ah, nyomah. Mau banjir dong, Mas. Kéngkén adi bisa ci nyaluk baju celana cungih. Ini mah pengen nih. Buka, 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 buka. Wes nyawe. Wes sakit. Nah, ya ini tinggal. Lurus, ayo, lurus. Limo, limo, telepang. Limo nih, limo, telep. Gitu sing. Limo, limo. Gitu sing carane. Kapal akan berangkat. Haleluya. Halo. Nyonyon ngenah. Aduh, aki, aki, gigi. Gigi, bejak kamu. Gigi, gigi, nyap, nyap, apa? Sini bungut penyian lagi mejak bungut deh. Kayaknya kau banyak orang gigi. Apa nyinyi? Gigi. Nyoba nyinyi. Nyinyi. Ngomong dah nyemak, nyemak, nyonyo, nyonyo sakit nih. Adi sakit? Mekeremen. Jo ada nak muani men. kadang jadi jeg benyalatik. Sing nawang. Sing. Cang sing nawang. Gedeg basang kaé, antem ké tas kaéné. Belog saja bener, ba gagal. Menying aja. Iya, yén ya dueg kan sing gagal. Coba cara cang dueg. Menying aja. Iya, gagal. Ini, ini kali ini. Ngapura mau juga. Ya, ini, yo, ini mana man ekon? Ini lekad ini. Nying lekadang ya. Yo, ini lekad, ini takut. Ini kali ini. Ini mana? Ini lekad ini. Nah, reuni itu bungut sing pragat. Nu mémén ci idup. Kan bapan ci nu idup. Bu mati poloné. Oh, poloné dia mati, ukurannya kan idup. Bu mati guys tahun 2025 tahun. 2025 tahun yang lalu. Nah. Bapan ci. Oh, bu mati betanam cangkeng ke jani sing mentik-mentik. Nyén tanem ci? Bapan cang. Bukan tanem, bapané mati. Mati. Bener sing mentik. Mémén ci idup. Idup. Mémén ci tanem. Nyapa mentik, jadi mentik, cang gitu. Siap. Meken ngomong ci betawang cangé. Cang nak matakon mentik. Mentik benan matanem. Bin gestang dino. Bidan. Bin gestang dino. Apa ya orang? Ci masih lengeh tu, buku kéné takonin ci. Apa takonan ci? Ini dia benan matanem. Nyén bekasem orang ci. Ani bekasem. Apa orang ci? Bekasem. Nggih, dadi cang matakon ngajak ci. Iya lagi. Nu idup pané ngaé bungut ciné. Ah, sing nawang, sing nawang. Sing nawang gelagah ci. Ani gelagah. Apa orang ci? Sing nawang. Sing nawang sedarah ci aja yo. Hei. Apa? Buat main motor. Hah? Buat main motor. Buat yang nggak motor. Nggak motor. Motor. Mak nyai nyah nyam. Nyah nyam. Nyam nyah nyuh nyah nyam. Siu ci ngomong 999, cang sing ngerti itu. Bato ci liu ci ngomong besik, cang sing demen jadi antem ké das kayaknya. Kéngkén, kéngkén, beri awak niki bungut kéné jelek kéné. Ini bungut, bungut matanem apa mentik? Mentik panggal pengijang dia mentik tu. Ini mangkat bungut ujénan. Bungut apa sujénan? Ini kira tangguh nama nanya. Gingsul, gingsul. Oh, gingsul. Gingsul. Tapi calon pemimpin. Gingsul. Calon pemimpin masa depan. Kéngkén. Nih, yén né maju pasti menang. Nah, udah lekat bu unjuk gigi. Cang upah ngetu mitis jelek kéné sing nya. Memangnya ci bagus. Bagus mirip. Mau mati oleh banyak mau ngomong nyang. Lilu ci ngopak apa bungut sing ngerti apa ci? Nak yang mau nak iya dong. Dia langsung nak nanggal lagi kotoran. Ci Ujang salaman. Sing lagi masalam kéné. Ini lagi mengayam malah. Eh, cicing lemah apa nih? Cicing kok nyoba, cicing mau lengeh, cicing. Nih, babusan ngengek laut nih. Ngengek, betul gitu yang ngengek. Busan itu cang kan tuan dulu di parkir tuh. Pasir, pasir. Di parkir apa tuh, cang? Pasir? Heh, heh. Pasir, bu, ci bungut busan berangkat di sini mas. Oh, ini, ini, ini. Parkir. No, ini. Apa? Ini. Parkir. Ini. R. Mati. Ngap, ngap, yén cang ngantem jemur ini masuk penjara. Ing. Ngantem tas yuk. Nah. Do ngawang-ngawang ngantem gunung, belum benyah bin ngantem sing bungut lagi. Nak, uinnya ya, ina, yo. Engkén? Harus sabar. Harus sabar. Menghadapi apapun harus sabar. Ci harus sabar ya. Nah, jelema stres tuh. Nah. Cang gén orang kalah, dia mau pecat. Iya, mau pecat. Gaé pidan di restoran mau pecat. Tahu. Nyén? Ci. Jani ba magaé bién. Iya, magaé. Kang Wang di bank. Oh, luwung luwung masuk di restoran. Apa orang situ? Masuk di restoran. Suwa di restoran jadi magaé di bank. Dadi cleaning service ya. Nyén dadi cleaning service? Mun ci? Dia akunting. Sarjana ci. S3. Ci doktor. Hah? Mun S3 kan doktor, Pak Menteri Keuangan lah level itu doktor, doktor bidang ekonomi, doktor ekonom, S3 tuh. Cang sing kéto. Mun S3 tuh? SD, SMP, suud. Ah, nyungha nyanyi. Apa usah? Nyungha. Apa tuh? Nyungha. Nyungha. Oh, nungha. Mesti men-translate. Berarti ci di bank magaé paling gaget tuh dadi cleaning service, tapi di akunting mah. Bidang apa tuh? Nah, Brankas. Bagian brankas. Ah, cing lah orang dalam nih. Sing, sing orang pusah. Nah, ini orang dalam di tengah, oh, nih. Ah, itu cing ngomong, cing pusing pragat, bungut cing ngomong. Nah, maksudnya kéné berarti cing lah paman, cing misalnya ditu magaé. Sing, sing. Pakdé cang ditu. Tuh, Bu. Miléh, nah, paman jak Pakdé miléh. Nah, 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 ci gén, Bo. Oh, berarti ci di bagian akunting, bagian brankas, di bank dija nih, Bank BPD Bali. Sing, sing. BEI. Apa BII? BEI. BRI. Ya, BEI. Di BCA. Sing, sing. Mandiri. Sing. Ngujang pemilih. Nang Mandiri. Mandiri. Oh, Mandiri. Oh, di mana? Sing. Men di bank ijo. Bangunan. Ini bangunan ada, ada ini, ini, ini. Ada. Akunting apa tuh? Angkutan dan tinting-tinting. Koné ci ngurus brankas. Tuh, Pak. Apa? Barang bekas. Cicing, ci. Sing ngajak, sing cicing cang magaé. Bagian atas, Ben. Terus apa? Di pengerap-ngerap tuh. Eh, nani rumah nani mak bulan. Nah. Cicing mau iya. Kamu ngelawan plek nanti. Ih, lawan apa? Ih, aduh, ih, jijik. Lawan apa? Lawan pek. Oh, yén sing inget-inget cang ci mangku sangsot cang bungut ci. Om sudah memsuara wong mati. Mangku. Meh. Yén mangku. Bertaruh yang ada menyingkir di mana. Begitu. Ini membantu, ini alat ya, alat yang membantu. Budaya kudang banjar nih. Budaya kudang banjar nih. Ring mangkin ngaturang sembah pangubakti sareng sami. Wah, madidya sia. Malah kedak bilang, kedak. Bah. Iya, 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 mangku ampun jaman anu mulung-mulung. Cang mun mbah mangku kayangan jani. Kayang jo. Kayang jani sing ada nang lampu. Duduk ketiang ibu jani ini satwa. Iraga né nak maan tugas di pasraman olih Ida Sang Jarat Karu. Ya. Apa dané kéto? Sang Jarat Karu to sesepuh iraga dini. Brahmana Jarat Karu. Apa? Ida Brahmana Jarat Karu. Ini ke Batu Karu. Kami Brahmana Jarat Karu. Ida Sang Brahmana Jarat Karu. Séngér pinaka panjak paling sayang. Nah, ini ibu ani maju kona uyak yoni. Mayadnya agung. Mayadnya agung. Mulia mamukur. Ajin Idané maparab Ida Begawan Baradwaja suba maligia pungel mangangon kebo pepitu. Telepon nyawanya. Pepitu ngangon kebo. Pepitu. Tangan itu nyekani aku kau tuh. Ngetut uli kaya temu kesuargan. Maan tugas ngetut kesuargan suba maan suargan leluhur Ida apa sing. Cek mu. Kesuargan janiné. Au. Milu. Milu sih. Yén makena pang énggal neked di suargan, nawang, nawang bringkit, dangin bringkit di tukad. Tawang. Ditu ceburang iba. Di suargan mengenah di Banjar Gadot sing bakat-bakat kayang jani. Gua bakat apa sih? B2. Gua UGD. Apa tuh? Tuh UGD. Ini IGD-nya. IGD aja tuh. IGD-nya. Itu di rumah sakit ada IGD. Nah. IGD. Oh, IGD aja. Anak tuh IGD, IGD ya, IMG, IMAG. IGD itu instalasi gawat darurat. Oh, IGD tuh. Bungut IGD. Mami ke suargan Laksmana. Adi Laksmana. Bukan jalan tuh apa tuh? Saksana. Apa Laksmana? Yang benar gitu. Saksana. Kemudian tuh. Tuh misi ikut kuri biasa. Cara nyusutang kayu cicing di batis ya, Jan. Ih, udah ngomong teh, aduh, jijik. Nah, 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 jalan, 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 jalan. Sengér semalu. Pang nyidang nanjak ke suargan karena kenehé alus tulus. Alus tulus. Apan swarga nak ada di kudang. Yén ja tulus, nepuk suargan. Yén ja tulus, ya nepuk pejalan suargan. Pang nyidang menék, makanya gigi satu, pasang gigi satu. Asuk gigi, asuk gigi. Asuk gigi. Asuk gigi. Sing ada sing ke suargan menggambar gitu. Ci pang ngelah gaé angin-angin. Ci makan gaji buta, ci. Terus gitu ngoyong ke jengah, ke jengah, kena nambah satu itu. Yang suargan ngaku mobil Suki. Mobil Suki nih. Apa tuh? Mobil Suki. Pajero lah. Tadi Pajero, Pajero. Mobil Suki. Siapa sing tawang, Ci, tuh? Nah, Pajero lah mobil. Yuk. Nah, alih-alih nah, ya, ibu nengil kan ibu dituni, kayak kenyal sakit mulut kayak ngomong, ibu ngujang ini. Apa buat kayak? Sini si film nih. Nah, alih-alih di sini bakat deh. Bang, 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 bang. Bang sakit perasaan alih. Kayak bok lama kebar mah lo nih mau. Konden, konden. Ini mancang haknek dan ini mak. Bakat, ini lilin sesep nih. Asal sing bakat potong ben satak tuh nih. Mana nol sama potong ben satak. Ini satak anaknya, Bang. Coba, Kak. Ya, oke nih. Hah? Oke nih. OTW. Oke nih. OTW itu cenik kayak itu artinya. CGT itu baru cenik. OTW artinya utawan. Coba, coba, coba. Dengar deh, ulung kayak mau kebarngin. Mana tuh? Terus, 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 terus. Terus, terus. Terus, terus, mau kebar, mau kebar. Di sini jalan-jalan sih. Macet, teman-teman. Anginnya macet. Nah, terus, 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 terus. Pakai diusak di bawah sih. Terus, terus. Ini cilen lén sih. Terus lah, terus, terus sih. Cilen lén sih. Ya, jangan ada gaya gitu. Ya, siap, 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 siap. Gamelan ke bangun ini, benar, sih, tung, tung. Ayo, ayo, ayo. Kudot ci manono. Kamuan serta ke mana? Ya, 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 ya. Saksana. Ya, di sini malu, saya ini